Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur kito kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano Allah masih jago nyawo kito dan Allah masih beri nyawo pado kito untuk kito hidup pado pagi hari ni. Dan ini kito samo-samo menunaikan ibadah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala dale Quran, dale banyak, Allah Subhanahu wa Taala cerito tentang duo, ado munafik amali dan munafik itikadi. Kerano ado satu surah hok namo dio Munafikun. Dale surah Munafikun ni ado royak ore, royak kito perangai ore munafik. Di awal sapa ko tu, dio royak perangai, tando-tando ore munafik. Iaitu ore yang luar tu napok molek, tapi dale dio tu tok molek. Ha, luar tu bunyi, bunyi, bunyi molek. Ha, tapi dale tu tok molek. Ha, inilah. Pado hari ni kito tengok ayat yang ke-7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda Rasulillahi hatta yanfaddu. Walillahi khazainus samawati wal ard, walakinnal munafiqina la yafqahun. Yaquluna la'in raja'na ilal Madinati layukhrijannal 'azzu minhal azall. Walillahil 'izzatu walirasulihi walil mu'minin, walakinnal munafiqina la ya'lamun. Itulah duo ayat. Ha, kali deh, insya-Allah. Jadi kelmarin kito sudah tahu kato ore munafik ni, saing-saing sahabat-sahabat dio tu suruh mito apung, gilah pado Nabi. Di Nabi tu mito apung, tobat di atah kesalahe apo gitu gini. Ha, tapi dio tu besar diri, nok tobat kerano dio takdok wak saloh apo. Ha, dio tok beraso kato dio tu saloh apo. Tapi Tuhe jawab kato, walaulah Nabi tu mito apung sekalipun, Tuhe tok terimo apung dio tu. Mito apung ko ore munafik, Tuhe tok terimo. Walaupun mito apung astagfirullah sapa 70 kali sehari, banyok sekalipun, Tuhe tok terimo astagfirullah dio tu, apung dio tu. Kerano apo? Kerano hati dio tu sangat beci, hati dio tu sangat beci pado Allah, pado ajare Isle, pado Nabi. Lepah tu perangai dio hari ni so lagi apo? Humul ladzina yaqulu. Ha, berkatolah ore-ore munafik. Yaqulu, kato sapo, kepado sapo dio? Kepado ore Ansar. Kepado Ansar, kerano munafik ni kito tahu doh, hok di Madinah tu kepalo dio tu adolah Abdullah bin Ubay bin Salul. Kepalo dio. Dio kato, kerano dio ore duk Madinah, dio kato keno kato ko puok Ansar, puok Madinah. Kato gano? La tunfiqu ala man inda Rasulillah. Jangelah mu tu bui. Apung siku ni belanjo. Yo, kalu kito tok wi belanjo wi gapo. Tapi denge kerano Nabi, bilo puak Muhajirin, wak mari di Mekoh, gi pado Madinoh, Nabi wak satu caro, iaitu untuk nok mempersaudaroke antaro Muhajirin denge Ansor, wilah ore-ore Ansor ni tulung wi harto gapo bahagi pado puak Muhajirin, kerano puak Muhajirin mari takdok pesaro. Mari kade-kade tibo sajo. Dari 10. Alah itulah Nabi suruh wi puak. Sapo dio yang suko hati nok wi, puak Ansor wi pado Muhajirin wi. Setengoh tu sapa wi bini, setengoh tu sapa wi harto, ado harto banyok mano bahagi duo. Abdullah bin Ubay ni lari puak Muhajirin, kato pado Muhajirin, "La tunfiqu ala man inda Rasulillah." Jange mu beri belanjo pado puak-puak yang dekat denge Nabi. Jange wi. Bilo kito tok wi, harto yang satu, harto tu, kelik takdok asal dio, kelik tepak asal dio, kemari pado Mekah, kelik Mekah. Yo kito ni, ayat ni dio turun kerano ado kito. Nabi kelik pado pue Muttalib, Muttalib kelik pado pue jale ni jauh, Nabi jadi pado satu tepak, letih-letih. Rama sahabat pun. Cari air nok make. Jale ni cari air, air. Ini satu telago air. Nabi cari air. Cari air situ tu, bilo rama dio guguk lalu. Doh tange dio. Apo kito kalu jamu apo, kalu setepak buke, ore wak barih apo itu gini, kito tok leh doh tunggu barih. Biaso nok potong barih lalu doh. Doh, peranga doh, peranga manusio ni lagu tu. Kito tengok api meroh. Api meroh tu ore duk barih penuh padahal tahu doh kato tok leh gi. Tapi hok belake ni masyo nok potong gi duk depe, nok royak kato dio gaduh. Pah hok duk barih ni tok gaduh ke keno. Ha, kalu kito wak kecek, hok duk barih, duk tunggu kiu ni tok gaduh ke keno. Ha, dio peranga. Ha, tu. Jadi situ pak bubuk air, mako bubuk besarnyo, ado budok Umar bin Khattab, duk jago kudo Umar, duk tengok kudo, duk wi make ko kudo Umar. Bubuk denge ore daripado Ansor, namo Sinan. Namo Sinan, ha ni ore Ansor. Budok Umar ni ore Muhajirin, ore mari Mekoh. Ha, bubuk gi mari, bubuk gi bubuk gi mari, tengok sapa begomo. Ha, begomo. Budok hok daripado Ansor sak ni, tange bilo begomo apo gitu ni, tepik. Ha, tepik, tepik panggil. "Hei, ore Ansor, marilah tulung aku ni. Puak Muhajirin wak nyanyo ko aku ni." Ha, balik budok Umar pun panggil, "Hei, ore Muhajirin, mai tulunglah aku ni, ore Ansor wak nyanyo ko aku ni." Balah gege derah itu. Abdullah bin Ubay yo napok itu, puak munafikin yo cari celoh doh. Yo cari kesempate, cari okak, nok wak lagu mano wi suasano tu, wi jadi gege. Ha, wi jadi gege. Lalu itulah Abdullah bin Ubay mari kato, "Jange sokonglah puak Muhajirin. Sampai ni kerano mung dok wi itu gini sampai jadi besar dio tu. Ha, kerano mung dok wi harto, dok wi make, dok wi gapo, wi kesempate ko dio mai duk jadi besar di tepak kito ni. Sampai kito dok wi. Cubo kito jange wi apo ko dio. Kelik gi sendiri dio takdok apo mari." Ha, ni cerito dio mari situ. Ha, lalu tu ado sore namo Zaid bin Arqam dengar cerito ni, sapa balah apo itu ini, dio royak Nabi. Ha, dio royak Nabi, wadak tepak dio gi Nabi duduk tu Umar pun ado. Umar bin Khattab pun ado. Lepah tu Umar bangun mitok pado Nabi, gini, bunuh Abdullah. Ha, tu cerito kato, mitok nok bunuh Abdullah, kerano Abdullah ni munafik. Tu Nabi lare kato, jange. Jange bunuh. Kalu bunuh ore kecek lah kato Nabi Muhammad ni, aku ni bunuh sahabat. Bunuh saing. Tebiar gitu sajo. Lepah tu Nabi ajok kelik, ajok lah doh kelik, kelik lah doh, takdok kecek pun dok. Nabi keroh ore semuo so kelik belako, pakat gi bejale kelik, kelik, lalu doh kelik, tok leh duk doh sini. Tengoh Nabi dio bejale kelik tu, Abdullah tahu kato cerito ni sapa ke Nabi. Ha, ni nok royak kato perangai munafik. Takut Nabi mureh, gi mengadak Nabi lah doh. Ya Rasulullah, buke lagu tu. Takdok kato apo lagi, takdok kecek lagu ni sekali. Yo takdok apo dok. Wallahi. Ha, dio ore munafik sabit di ayat kito lepah doh ke. Ittakhadhu aymanakum junnatan wa saddu an sabilillah. Dio wak supoh dio tu jadi paga, jadi perisai, jadi sekat te kato ore nok mureh ke dio tok leh. Dio dok, dio takdok kato gitu. Pah penyokong dio pun ado kat tepi tu. Zaid bin Arqam ni dio tok pehe kecek Abdullah ni. Abdullah kecek lagu lain, dio gi wak lagu lain. Ha, tu Nabi kato, hok tu nanti tengoklah, wallahu a'lam. Padahal Nabi duk kelik tu, ado sore pulok sahabat Abdullah, sangat rapek, gi tanyo Nabi, keno ya Rasulullah, kelik mari, gaduh kelik ni. Takde apo ni, takde hile letih, takde hile leloh, apo itu nok gi doh. Nabi kato pado saing Abdullah tu, mu tok denga khabar ke kato saing mu tu duk kecek apo gitu gini? Ha, dio saing dio ni pun wak tok tahu kato kecek apo. Nabi cerito gini-gini kato, duk bakik asa, duk bakik apo gitu ini, lare tok wi apo gitu ini, pah pulok bilo kelik gi ke Madinah. Ha, ore melio di Madinah tu akan hambak ore hino ni. Ha, ni ayat ke-8 tu. Lalu tu sahabat dio kato, takdok. Abdullah tu lah hino, Rasul tu adalah yang mulio. Ha, tu ceritonyo. Ha, inilah, sabit itulah ceritonyo tu. Nabi kelik gi, bejale kelik tu. Sabit tu dio, Tuhe royak kato, la tunfiqu ala man inda Rasulillah hatta yanfaddu. Ha, ni kato-kato Abdullah ni. Kato Abdullah bin Ubay ni. Ha, bilo kito tok wi pado dio, tok wi make pado dio, tok wi harto pado dio, tok wi gapo pado dio, tok wi kesempate pado dio, dio tok jadi besa. Jange wi. Bilo kito tok wi, hatta yanfaddu, dio akan cerai-berai habih. Dio tok leh make, dio kelik akan kelik tepak habih. Ha, ni ke, kito ke, ado jugo ado ore mari yang jange duk itulah ke dio. Dio duk sokong dio, sapa kito sokong dio jadi besa ni. Tok itu. Ha, kito duk jago titih barih kito apo gitu ini. Ha, ni perangai ado dale masyarakat. Tapi Tuhe jawab kato, walillahi khazainus samawati wal ard. Bagi Tuhe kekayae langit, khazanah, perbendaharaan harto. Khazanah ni kalu kito panggil kato bank, supo bank, tusip. Ado di langit, ado di bumi, tu punyo Allah. Harto apo itu, kekayae, rezeki apo itu daripado Allah. Buke pado puak munafikin, buke pado gapo. Tapi puak munafikin dio tok pehe, dio kato sabit dio wi harto tu. Ha, ni pikir manusio dio, sabit dio wi, sabit puak kito sokong dio tu berjayo. Kalu kito sekak dio lagu mano pun dio, Tuhe nok wi dio kayo, akan kayo, deh. Tapi kalu kito sokong lagu mano pun dio, pasal dio malah, dio malah situ. Tok berjayo doh ke? Ha, ni nok royak kato ni, baik Tuhe mari jawab lah doh, walillahi khazainus samawati wal ard. Tapi Tuhe kato, walakinnal munafiqina la yafqahun. Tetapi sayangnyo ore munafik ni dio tok pehe. Dio tok pehe, dio duk kato sabit dio situ. Ha, sabit dio situ. Ha, sebab kito tengok. Moh kito ผู้ไทย, deh. Kito, puak-puak pasal tu, sabit dio sokong, dio ni buleh jadi ผู้ไทย. Tok itu. Kalu dio tok sokong tok leh. Pah kito tengok satu peristiwo ผู้ไทย Golok. Maso 20 tahun tok hapa lagi, Abdul Manah, ingat dok Abdul Manah? Abdul Manah. Ore Kok Telie kok tu lah. Mulo-mulo dio semak hok apo, Taksin mulo-mulo buko tu ke deh. Tapi tok leh. Tapi kerano Lukman tu keno ใบแดง, lawe denga Surachate deh. Lukman benih, tapi keno ใบแดง. Mako Lukman masuk pak puok ramai kato. Keno ใบแดง tak leh jadi putahe. Bilo tak leh jadi putahe, keno pilih semula. Pilih semula gi ambek Abdul Manaf mai gati. Balik Surachet ni besorak bende lah kato bene, kerano Abdul Manaf ni ore kapung. Tapi yo jadi ครู raso doh, jadi ครู dio. Duk เทปโลก ko dale bende apo gitu gini lah. Deh. Ore gi ambek kerano Lukman ni keno ใบแดง, gi ambek mai turung. Tanding nga Surachet pulok. Etak. Etak sorak bele-bele doh kato dio mene doh. Tapi nok royak kato Tuhe tando kato Abdul Manaf buleh jadi putahe. Pilih buleh jadi putahe. Ha ni, walillahi khazainus samawati wal ard. Tapi Lukman, ore sokong dio apo itu gini, takdok tando jadi putahe. Nga sapa kelani tak leh jadi putahe lagi Lukman. Tak itu. Cubo tengok. Ha ni keno yakin ni, apo je Tuhe royak keno yakin. Kerano mek itu jawab pado ore munafikin kato, mu tak tahu ke keno kato kekayo mu duk beraso kato puok Muhajirin buleh duk Madinoh sabek mu sokong. Dok, buke sabek mu sokong, sabek Allah Subhanahu Wa Taala dio duduk. Dio buleh duduk, tak make, tak apo pun, takdok apo pun gitu ni buleh duduk. Ha, tapi walakinnal munafiqina la yafqahun, tapi ore munafik tak pehe. Lepah tu, yaquluna la in raja'na ilal Madinah la yukhrijannal a'azzu minhal azal. Berkatolah puok munafik tu kato lagi, bilo kito kelik gi pado Madinah, ore-ore mulio di Madinah akan hambak ore hino tubik. Cerito hubung cerito sakni, kelik gi sapa Madinah, kelik gi nok sapa ke Madinah. Dale tengoh duk perjalane tu, anok Abdullah bin Ubay tu namo Abdullah jugo. Ha, sebagaimano kito denga kato Ustaz Tok Ime kito royak kato anok Abdullah bin Ubay, kepalo munafik ni, dio ore Isle. Turuk Nabi penuh-penuh, yakin pado Isle. Tapi namo Abdullah jugo. Ha, jadi Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Anok dio ni ado jugo dah tu. Lalu gi temu nga Nabi. Anok dio Abdullah ni, "Ya Rasulullah, kalu sekironyo nok bunuh pok dio, mitok dio bunuh diri." Ha, tu. Mitok dio bunuh diri. Kalu sekironyo nok bunuh pok dio, mitok dio bunuh diri. Sebab apo? Dio takut dio bilo tengok ore bunuh pok dio, takut dio tak leh soba. Kalu dio bunuh diri, tak apo. Ha, tengok demo bunuh, tengok demo ambek palo mai tok apo gitu ni, takut dio tak leh soba, dio gi bunuh demo tu pulok. Jadi posolah dio. Kalu dio bunuh diri tak apo, kerano pade nga perbuate pok dio, gini, gini, gini ni. Derako pado salok janji pado nga Nabi apo gitu gini. Nabi lare jange. Jange, kalu mu bunuh dio, Nabi lah punohnyo, ore kato Nabi bunuh sahabat. Ha, lalu tu bilo Nabi tak wi apo gitu ni, dio kelik gi, dio kelik dulu. Kelik dulu gi sapa di pitu gerbe, pitu nok masuk Madinah, dio pege pede. Mari sore, mari sore, mari sore, dio jago nok masuk Madinah. Ha, ni sabek, yaquluna la in raja'na ilal Madinah la yukhrijannal a'azzu minhal azal. Berkato puok munafik, bilo kito kelik gi ke Madinah, ore-ore mulio di Madinah akan hambak ore hino tubik. Maksud ore mulio ni, puok-puok Madinah akan hambak ore Muhajirin, puok hino. Tak wi duk, tak wi masuk dale Madinah. Tapi Abdullah, anok Abdullah sakni, ye mai duk di pitu pege pede. Mako dio, Abdullah bin Ubay pok dio mai dulu. Dulu pado Nabi. Pok dio mai nok masuk, dio sekat. Jange masuk. Mu jange masuk. Mu jange masuk Madinah denge jale ni. Kalu mu masuk, aku bunuh. Ha, pok dio kato apo? Ha, kalu kito kecek itu apo tak masuk? Mu tak leh masuk. Selagi mano Nabi tak masuk, selagi mano Nabi tak sapa, mu tak leh masuk. Ha, kerano mu kato Nabi ore mulio di Madinah, dok, mu lah ore hino dan Nabi ore mulio. Abdullah pun duk nampok Nabi, hungga gi mengadu ke Nabi. Ya Rasulullah, apo jadi ni pado anok ku ni, tok wi ku masuk ko itu gini? Nabi tanyo, dio royak kato, Nabi lah yang mulio, keno masuk dulu. Ore mulio keno masuk dulu. Ore hormat keno masuk dulu Madinah. Ore hino nanti masuk lek belake. Ha, tu kerano Abdullah bin Ubay ni hino. Masuk belake. Selagi pai masuk belake, sekironyo kalu Nabi tu izin wi masuk. Kalu Nabi tok izin, tok leh masuk. Tu anok dio kato. Pah Nabi tanyo, nok wi masuk dok? Ha, kalu Nabi izin, wi masuk. Kalu tu Nabi pun izin lah wi Abdullah tu masuk. Ha, ni sabit ni tu kato, lepah tu Tuhe jawab kato, walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Kemuliaan itu bagi Allah, bagi Rasul, dan bagi ore mukmin, bagi ore berime. Sabab tu anok dio kato, mung masuk lek belake. Ha, kepado pok dio. Mung masuk lek belake kerano mung tu ore hino. Tapi walakinnal munafiqina la ya'lamun. Tapi ore munafik tok pehe, tok tahu kato kemuliaan tu duk Tuhe yang nok bui. Sabab tu dale surah Ali Imran ayat 25 Tuhe kato, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya' wa tanzi'ul mulka mimman tasya' wa tu'izzu man tasya' biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Sesungguh kemuliaan nok wi jadi rajo, tu nok akak jadi rajo, nok rajo nok tuhe nok jatuh, hok jadi biaso nok akak jadi rajo, hok ni jadi nayok, jadi Perdana Menteri pun Tuhe belako. Nok wi jadi hino, Tuhe. Nok wi jadi mulio, Tuhe. Buke duk di puak munafik dok, tapi munafik tok tahu ni Tuhe jawab ayat ni, walakinnal munafiqina la ya'lamun. Munafik tok tahu kato Tuhe akak belako. Ha, ni supo siwa Abdul Manaf tu nok akak dio jadi bute. Dio akak. Tengok ore jadi nayok molek-molek ado tu, jatuh turun. Rajo Shah Iran. Deh. Banyok 30 tahun doh. Shah Iran belum Khomeini kelik ke. Takdok sapo dio seko kato Shah Iran akan jatuh kerano rajo yang paling kayo dan paling askar Iran ni paling gagoh. Tapi tengok kehendok Tuhe, turunnyo Shah Iran ngan takdok tupoh daroh po, tubik gi mati di Mesir. Mati sebagai rakyat biaso po gitu gini. Ferdinand Marcos, Filipin, nayok Perdana Menteri yang kuaso po banyok, askar po kuat po itu gini. Mati luar negeri jugo. Keno hambak di rakyat jugo. Ha, ni ayat ni Tuhe royak kato, tapi ore munafik ni tok pehe. Ha, itulah sabab tu kito keno tahu kato, keno yakin kato semuo tu kehendok Allah Subhanahu Wa Taala, buke sabab manusio buat. Sabab Allah kehendok dio nok wi dio mulio, walau lagu mano pun dio keno mulio. Tapi bilo Allah Subhanahu Wa Taala kehendok nok wi jadi hino, satu maso dio pun hino jadi sapoh tengoh jale po tu jugo. Itulah duo ayat pado pagi ni, mudoh-mudohe kito buleh ambik iktibar, buleh ambik tahu dan buleh yakin bagi kito kato semuo tu adolah kerano Allah Subhanahu Wa Taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.